Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi-ke uyaphila-ke. Mina nje ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke mawukuthi-ke ushaya kulona-ke ikhasi leli-ke, noma-ke kuwukuthi-ke uyaqala ungena kulo-ke nje wenze nje okulungile-ke laphana-ke ungixhase-ke ungaphuma licindezelanga-ke ibhathini subscribe nje akubizi imali kumahhala nje ukusho nesenti-ke lemnyama-ke leli-ke kwenza ukwazi ukuthi uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba ey'shisayo phezulu ngizana nazo ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje-ke udaba lethe lona-ke namhlanje-ke laphana kithi-ke bekunemithingi enkulu-ke ebitrenda-ke laphana-ke umongameli-ke waseMzansi uCyril Ramaphosa-ke ebehlangene-ke kwimithingi nomongameli waseMelika uDonald Trump. Kuyaziwa-ke akusiyo imfihlo ukuthi uDonald Trump khona-ke izinto-ke abezisho-ke nge-South Africa-ke laphana-ke ethi-ke kuhlukumezwa-ke abantu abamhlophe bayabulawa baphucwa amapulazi abo. uCyril Ramaphosa kube sehamba-ke waya khona-ke eyolungisa-ke yona-ke le ndaba-ke la khona impela-ke kunqakiswane ngamagama-ke kwashuba-ke laphana. Bekhona nomongameli-ke we-DA-ke laphana-ke umongameli we-DA uveze wasobala ukuthi-ke indaba i-DA yangena-ke kwi-GNU washo ukuthi-ke babezama ukunqanda i-MK ne-EFF ukuthi-ke ingangeni kwi-GNU ingaliphathi izwe ngoba abalungile-ke lapha. Kodwa ngifuna uningi ukuthi kuzweke ngaphezu nje dlala-ke ividiyo-ke uzwe-ke nokunye-ke engakushongo engakubalanga la kwi-video-ke. Ngicela umasukele ngema-comment section ufushe uvo lakho ukuthi wena-ke ucabangani-ke ngalo-ke lolu daba-ke lolu bese wenza kulungile nje ungixhasa ungaphumi walicindezelanga-ke ibhathini subscribe nje akubizi imali kumahhala nje kusho nesenti-ke lemnyama-ke leli. Nayo-ke le video-ke le awuyithokozele. Awu madoda umkhongo omkhulu okuwuCyril kuwuclever yazi kodwa siqale la. The biggest advantage of ANC and Democratic Alliance at this time right now ukuthi labo kumele ngabe bayinto eyodwa bayalwa iMK neEFF and abazwana ibhekana amanzi noparafini inkukhu nempaka. And ayikho into ekulula ukuthi ngenzakala eParliament bakwazi bona ukuvumelana ngazo linye ngoba bayathezana and benjalo banenkinga bonke no-ANC. Ngibuye la. And lento eyenzakalayo it is in the expense of black people. Lento yokuthi kona bengakwazi ukuzwana laba kwenza ukuthi bakwazi ukuphila kahle batshakadule sila lapha esikhona. Yazi ukuCyril uCyril angazi ukuthi kanjani. Kuphatha ulokhuzana uJohn Steenhuisen. Minister walapha waka-agriculture ngoba shuthi ubeyilindele lento ye-white genocide eMelika ngoba uTrump kwakhuluma ngayo. Phatha omunye umlungu omhlophe lapha. Bese kuba nomphathi wakhe uRupert nabanye awusukaneni madoda. uRupert ekhuluma imile lapha nobhuti opresident ulokhuzana uDonald Trump. But kuCyril arrogance osukunayo noma mhlawumbe ikha noma ngathi ushisa hot headed kangakanani lento ngihlezi ngiyibona la eMzansi. Maningi ama-leaders ayitshela ukuthi above yena but akawathatha owabeka phansi kunamhlanje humble. Nalapha kuTrump ufika zeze ngomlilo wakhe nani hayi remain calm inkabe endala iphinde imbuyise ethi and referring to lo kade ukubuzile ekuqaleni sila lapha esikhona iSouth Africa inomthetho sisekelo inezinkantolo nayona yonke into and it belongs to everyone who lives in it. It's a democratic country. Yabona ukuthatha kubeke akhuphuke nawe ngendlela right ngepace futhi efanayo ungacasuki akhuphuke nawe. Wangikhumbuza o-AC besalwe lo Jacob Zuma within the ANC zabo SG besayitshela ukuthi bangaphezulu kwa-ANC. Still wathatha wakhahlelwa wabeka lapha. Kunamhlanje uJacob Zuma formed iparty waphuma eceleni ibhodo lakhe because of this man ayisikhona ukudlala lensizwa le. Uyacabanga umuntu upresident who's mostly praised kakhulu kwaZulu Natal uJacob Zuma waphuma ku-ANC ngoba ingagudluzeki le ndoda ingayindawo futhi imile entweni yayo. Hayi kulukhulu emadoda. Inkinga yayo ke le uCyril I believe hayi sasasho naphi step aside rule umphakathi ufuna service delivery weCyril. Asho naphi into ye step aside rule basaxoshwa abantu ithinto zo SIU kodwa ke ubamele kabi ngenkantolo yaphela lapha indaba yeni noZondo. Kambe leyo sofa kwagcina NPA ingenayo evidence le madola lapha